¿Por qué tu gato te muerde? Aunque parezca un ataque, muchas veces es su forma de comunicarse. Puede estar jugando, buscando atención o diciéndote que ya no quiere más caricias. Si notas que mueve la cola con fuerza o echa las orejas hacia atrás, probablemente necesita espacio. Los gatitos también muerden para explorar el mundo y aliviar las molestias de la dentición. En lugar de castigarlo, intenta entender qué te está diciendo. Tu gato no siempre muerde por enojo. A veces solo está hablando en su propio idioma, like si amas a tu gatito.